Buenos días. Bienvenidos a la clase de semiología correspondiente al segmento 2 de la unidad temática del aparato respiratorio. Es importante conocer los objetivos, así como las competencias de esta clase. Dentro de los primeros, es importante que al finalizar esta clase, ustedes sean capaces de realizar la palpación del tórax con las maniobras adecuadas. Sean capaces de realizar la percusión del tórax con la técnica correcta. Y que sean capaces de realizar la auscultación del tórax usando el instrumento de la manera más adecuada. En cuanto a lo segundo, ustedes se van a considerar competentes en semiología del aparato respiratorio cuando realicen la palpación de tórax en sus 4 componentes con las maniobras correctamente adecuadas. Realizarán la percusión del tórax con las técnicas adecuadas, así como realizarán la auscultación del tórax en todos los segmentos pulmonares. Para eso utilizarán un instrumento que es el fonendoscopio. La exploración del aparato respiratorio adopta el método clínico semiológico constituido por 4 etapas sucesivas. La inspección, la palpación, la percusión y la auscultación. Para inspección, seguramente en la anterior clase han revisado previamente la topografía torácica en sus diferentes planos, de manera que ya conocen hacia dónde se proyecta cada uno de los segmentos, cada uno de los lóbulos pulmonares. Para esto seguramente les han enseñado que el enfermo tiene que estar descubierto de la cintura para arriba. La posición que haya adoptado el paciente depende de si presenta signos intensos, por ejemplo, disnea o no, en el cual tendrá que estar sentado o de pie o acostado, simétricamente apoyado. La inspección se debe realizar siempre por delante, por detrás y por los lados. Comprende 2 tiempos, como está ahí, la inspección estática y la inspección dinámica. Ahora nos corresponde revisar lo que es la palpación, la percusión y la auscultación. Vamos a empezar con lo primero, para referirnos a la palpación, indicando que esta recoge los elementos que complementan o confirman los datos de la inspección. Por ejemplo, la forma, la simetría, algunas deformidades que hayan encontrado como abultamientos y la localización del ángulo de Lewis. También en la palpación vamos a estudiar los objetivos de esta, que consisten en conocer los movimientos pleuropulmonares. Estamos hablando de lo que es la expansión del tórax o de las excursiones respiratorias, tanto en los vértices como en las bases pulmonares. Otro objetivo de la palpación respiratoria es la elasticidad torácica, o también llamada resistencia torácica. Luego, la capacidad de transmisión de las vocales. Y finalmente, la amplitud en su máxima expresión en la inspiración forzada. Para palpar el tórax, no debemos olvidar que existen 5 puntos que pueden ser dolorosos. Las articulaciones condrocostales suelen ser dolorosas en el síndrome de Tietze
o en la fibrositis condrocostal. El punto frénico de Genoux-de-Moussy se encuentra localizado entre los dos haces de inserción del esternocleidomastoideo. Es doloroso en procesos inflamatorios de la pleura. El esternón suele doler. Suele ser muy sensible en procesos mieloproliferativos. Por ejemplo, la LEAM, es decir, la leucemia aguda mieloide. Los puntos de Vallet están situados sobre los puntos de emergencia de los nervios intercostales, sobre la línea esternal, por el borde esternal, línea axilar media y línea paravertebral. Son dolorosas en procesos inflamatorios de los nervios intercostales. Estamos refiriéndonos a las neuritis intercostales. Y finalmente, los arcos costales pueden ser dolorosos frente a traumas que ocasionen fracturas costales. La intensidad del dolor depende de la profundidad de la solución de continuidad costal. Entonces, estos 5 puntos hay que tomarlos en cuenta a la hora de realizar la palpación. La palpación de la masa muscular es la segunda parte con la que empezamos. Y aquí encontraremos 2 tipos de alteraciones. Las contracturas musculares, y dentro de las contracturas musculares tenemos a lo que se llama la gotera vertebral, que se encuentra presente en las pleuresías. Es conocido como el signo de los espinales o de Raymond. Las atrofias musculares. En la inspección ustedes han visto que fundamentalmente el deltoides, el supraespinoso, pero también el esternocleidomastoideo y el trapecio suelen estar atrofiados en procesos crónicos como la tuberculosis pulmonar. Entonces, atrofias musculares buscaremos pensando en procesos también neoplásicos, broncopulmonares, donde estará presente la atrofia de la cintura escapular, que está integrada, como lo decíamos, por el deltoides y el supraespinoso. Será importante también explorar la cadena ganglionar, en este caso la cadena ganglionar axilar, y también, por supuesto, la de la cadena cervical. Estos deben examinarse en sus 5 características que también ya lo saben: el número, el tamaño, la sensibilidad, la movilidad, la consistencia. Una imagen obtenida del internet. En el lado derecho podemos ver la anatomía. Una anatomía de una mujer, donde estamos viendo cómo nacen los ganglios y su relación con los otros elementos de la caja torácica. Y en el lado izquierdo podemos observar lo que ya nos interesa. Tenemos 5 cadenas ganglionares, o si quieren, tenemos 5 grupos ganglionares de la cadena ganglionar axilar. Tenemos el apical o subclavicular, tenemos el central, es el que está en el centro mismo del hueco axilar, el lateral, que está sobre el tercio proximal del brazo, tenemos el subescapular en la cara posterior de la axila y tenemos el pectoral, que está en realidad en relación con el músculo pectoral. Estos 5 ganglios componen la cadena ganglionar axilar y debemos conocerlos para poder explorarlos. La parte ósea resulta importante y para ello es necesario conocer los relieves óseos en busca de soluciones de continuidad, eminencias o depresiones óseas, que pueden traducir procesos generalmente malignos. Para eso se debe hacer presión con los pulpejos de los dedos en busca de crepitaciones, como manifestaciones de fractura, dolor óseo, ostealgia o dolor esternal o esternalgia,
como sucede en la leucemia, en la mononucleosis infecciosa, en los aneurismas aórticos, en las tripas nosomiasis, llamada, en este último caso, signo de Canaris. La presencia de dolor en las apófisis espinosas, la espinalgia de las cervicales 3 a las 7, también se llama signo de Petruski. Y es un dato frecuente en la tuberculosis pulmonar y en valvulopatías mitrales. Ya entrando en el tema de la palpación torácica en cuanto al complejo pleuro-pulmón, tenemos 3 objetivos: la expansión respiratoria, la elasticidad pulmonar, las vibraciones vocales. Y la amplitud respiratoria, que no es un objetivo, pero que complementa los anteriores hallazgos. Vamos a empezar por el primero. ¿Qué es la expansión respiratoria? Este término involucra el movimiento de todo el complejo pleuropulmonar. Y estos movimientos debemos explorarlos en la parte anterior y en la parte posterior del tórax. En la parte anterior estarán las técnicas de Huber y de Lowenberg, y en la parte posterior tendremos las técnicas de Ruald y de Lasegue. Vamos a empezar con la técnica de Ruald. Permite explorar la movilidad de los vértices pulmonares y de las porciones altas de los lóbulos superiores. Consiste en colocar los dedos pulgares sobre la prominente y la cara palmar de los otros 4 dedos sobre los hombros hacia las fosas supraclaviculares. Una vez que estamos en esta posición, invitamos al paciente a realizar inspiraciones profundas y observar la movilidad de las manos. En estado normal, estas deben moverse simétricamente. Aquí tenemos una imagen realizada por nosotros con compañeros de la presente gestión académica, donde estamos viendo en el lado derecho cómo está acomodando los dedos sobre los hombros y casi llegando a las clavículas, donde se ven los relieves claramente. Y en la imagen de la izquierda podemos observar que los dedos pulgares se encuentran en la prominente, que es la apófisis espinosa de la séptima vértebra cervical. Una vez que estamos en esta posición, es cuando le invitamos al paciente a que realice inspiraciones profundas. Y nosotros debemos doblar un poco las rodillas, como estamos en la parte posterior, doblar un poco las rodillas y tratar de colocar nuestros ojos a la altura de las manos exploradoras, de tal forma que podamos ver y discriminar el mínimo detalle o la mínima asimetría de movimientos. Esta técnica se llama maniobra de Ruald. Tenemos la técnica de Huber, que es para explorar los lóbulos superiores en la cara anterior del pulmón. Consiste en apoyar la palma de la mano sobre la superficie anterior del tórax, teniendo el cuidado de colocar los dedos quinto, cuarto, tercero y segundo sobre el segundo, tercero, cuarto y quinto espacio intercostal respectivamente. La mano derecha palpa el hemitórax derecho y la izquierda la del izquierdo. Es mejor la imagen, que creo que explica mejor. Ahí tenemos la mano izquierda apoyada sobre el hemitórax izquierdo. Y tenemos el dedo meñique o quinto dedo, que se encuentra en la región subclavicular, y ya el
dedo anular o cuarto dedo sobre el segundo espacio intercostal, el dedo medio o tercer dedo sobre el tercer espacio intercostal y el segundo dedo o índice sobre el cuarto espacio intercostal. Y también el dedo pulgar o primer dedo debe apoyar sobre, en este caso, la tetilla. De esta manera apoyada la mano, porque en la imagen está viendo cómo se está acomodando los dedos, pero ahora tiene que apoyar la palma para luego invitar al paciente a realizar inspiraciones profundas para poder observar cómo se separan los dedos durante la máxima inspiración. Esta es la técnica de Huber. Tenemos la técnica de Lowenberg, que también sirve para explorar el movimiento de los segmentos anteriores de los pulmones. Y en este caso, el explorador se pone delante del paciente y apoya las manos superpuestas, una sobre la otra, en la pared anterior del tórax. El talón de la mano izquierda se apoya sobre la parte central del esternón, puede ser la izquierda o la derecha, y la otra se apoya sobre el dorso de la que está apoyando. Los dedos medios, en este caso, tercer dedo, debe estar a la misma altura. Y luego se invita al paciente a realizar inspiraciones profundas para observar los movimientos que deben ser simétricos. Como les digo, la imagen es mejor y ahí tenemos la maniobra de Lowenberg. Entonces, la mano superpuesta, aquí está apoyando la mano izquierda y la derecha está encima, y tendría un poquito más arriba que desplazar la mano izquierda. La izquierda tiene que subir un poco más para estar con el dedo medio a la misma altura con la de la otra mano. Esta es la maniobra de Lowenberg. Seguramente va a haber oportunidad de mejorar las imágenes. Finalmente tenemos la técnica de la Segue, que nos permite explorar las regiones subescapulares. Y para esto ponemos los dos dedos sobre la apófisis espinosa de la séptima vértebra dorsal y apoyamos la palma de la mano sobre los arcos costales. Imaginariamente puede trazarse una línea vertical que separe los dedos pulgares e invitar al sujeto a realizar inspiraciones normales inicialmente y luego forzadas para ver la separación de los pulgares y la elevación de las manos. En esta imagen podemos ver la maniobra de la Segue. En la imagen de la derecha están viendo que está tratando de acomodar. Primero está identificando dónde están las escápulas. Una vez localizadas las escápulas, lo que hace es a la altura del ángulo inferior de la escápula, que aproximadamente está en una línea que une y que pasa por la dorsal 7, se apoyan los dedos pulgares y con los otros se abraza la pared torácica posterior a nivel subescapular. Y luego se invita al paciente a realizar inspiraciones profundas para que veamos el desplazamiento de la palma de la mano y también la separación que existe entre los dedos pulgares. Maniobra de la Segue. Una vez conocida la expansión respiratoria, pasamos a conocer la elasticidad pulmonar, que también hemos indicado que se llama de resistencia pulmonar. La elasticidad pulmonar permite medir el grado de compresibilidad de los campos pulmonares. Es decir, lo que tratamos aquí es de aplastar el pulmón entre las superficies óseas y musculares del tórax. Por eso se dice de resistencia, porque un pulmón sano no permite. Tiene un grado de presión que no va a permitir que se acerquen nuestras manos. Pero sí, en sujetos que tengan un neumotórax, que tengan un desarrollo pleural y demás, ya vamos a poder comprimir. Entonces, la elasticidad pulmonar, como vamos a ver en las imágenes, puede variar
en los niños y en las mujeres delgadas, donde la elasticidad es mayor, mientras que en las personas adultas mayores, la elasticidad es mínima debido a procesos fibróticos osteoarticulares de osificación de arcos condrocostales y también porque ya existe un cierto grado de fibrosis pulmonar. La técnica consiste en una compresión firme y repetida de la mano, situada sobre el esternón y la otra sobre la columna vertebral, y luego desplazar hacia el campo pulmonar derecho y campo pulmonar izquierdo. Y lo que se hace es pedir al paciente que inspire profundamente y luego una expiración forzada. Y cuando está terminando ya de expirar, nosotros tratamos de acercar nuestras dos palmas. En esta maniobra lo que vamos es escuchar un sonido de resistencia del pulmón emitido por la boca del sujeto, como ven en esta imagen. Entonces, estamos poniendo las palmas y lo que pretendemos es comprimir de manera que nuestras palmas se acerquen. En un sujeto normal o en un sujeto con pulmones sanos, eso va a ser imposible porque el pulmón tiene presión y no va a permitir que se desplace. Esta es la elasticidad pulmonar. La exploración de las vibraciones vocales consiste en tratar de identificar la vibración que provoca la voz clara y fuerte. Entonces, al paciente se le invita a repetir 33, de manera que tenga varias series, y estas se transmiten a la caja torácica. Son percibidos por las palmas de las manos. Y esta percepción se asemeja a una sensación que se tiene cuando se apoya sobre la caja de resonancia de una guitarra y se toca una cuerda. Esa vibración más o menos se parece o emula lo que es la vibración vocal. Para esto existen tres técnicas: la de Moneret, la de Granger y la técnica de Ainsworth. La técnica de Moneret, que es la que más frecuentemente realizamos, consiste en apoyar toda la palma de la mano en diferentes sectores de la caja torácica, siempre paralelos a los arcos costales. Debe explorarse con la misma mano a ambos campos pulmonares, porque puede haber diferente sensibilidad entre una y otra mano. Se inicia siempre en la parte posterior del hemitórax, se desciende por tramos y se termina en la cara lateral. Y también se puede realizar en la cara anterior del tórax, como estamos viendo aquí. Entonces, hemos empezado la parte dorsal, estamos palpando, y luego de descender y llegar a cara lateral, pasamos a la cara anterior. Esa es la técnica para palpar las vibraciones vocales. El método de Granger es la misma maniobra, pero que consiste en unir los dedos a manera de piña y aplicando los pulpejos de los dedos sobre la superficie del tórax en todos sus segmentos, como podemos ver en esta imagen. La maniobra de Granger. Esta Granger, entonces estamos viendo nuestros dedos unidos y apoyando los pulpejos sobre el tórax. En cambio, la maniobra de Eichhorst, la de Eichhorst se aplica presión mínima con el borde cubital de la mano, recorriendo las regiones de la cara posterior. Ahí tienen la imagen donde tenemos nuestra palma de la mano con su borde cubital apoyado sobre el tórax. Y de esta manera podemos sentir las vibraciones vocales. Les decía que la técnica más utilizada es la de Moneret. ¿Qué hallazgos podemos encontrar en la palpación del tórax? Podemos encontrar que las vibraciones vocales están aumentadas y cuando están aumentadas tenemos que pensar en procesos de condensación pulmonar,
como la neumonía, la tuberculosis pulmonar, y en procesos intersticiales como la fibrosis pulmonar. Las vibraciones vocales estarán disminuidas en sujetos obesos, musculosos, en afecciones laríngeas bilaterales, en procesos obstructivos bronquiales, en la atelectasia pulmonar y en otros procesos pleurales con derrame pleural, así como en el neumotórax y el hemotórax. Una vez finalizada la palpación, pasamos a la percusión torácica. Y la percusión torácica consiste en obtener sonidos a través de la vibración de tejidos provocados al percutir sobre la pared del tórax en todas sus proyecciones. Hay que conocer las características del sonido en cuanto a timbre, al tono, a intensidad y a duración. El timbre puede ser musical o soplante, el tono agudo o grave, la intensidad fuerte o débil y la duración larga o corta. ¿Qué hallazgos hay en la percusión? Que los sonidos sean normales. Y cuando los sonidos son normales, hablamos de sonoridad o de resonancia pulmonar normal o sonoridad pulmonar. Cuando esta aumenta, aparece la hipersonoridad. Y si aumenta más, aparece el timpanismo. En cambio, si disminuye, aparece la submatidez. Y si desaparece, aparece la obtusidad o matidez. ¿Qué factores influyen en la percusión? El dolor de la pared, el plexímetro sobre el hueso, el plexímetro transversal, un edema de pared y la obesidad. Estos factores van a alterar los resultados de la percusión, debido a que existen factores determinantes. Primero, la capacidad de vibración del tejido. Cuando hablamos de el plexímetro sobre el hueso o plexímetro transversal, estamos hablando de que estamos palpando, poniendo nuestros dedos en superficies que no vibran. Entonces, lo primero, hay que buscar tejidos que vibren. El pulmón vibra, pero hay que poner las manos sobre los espacios intercostales. La intensidad del golpe será importante, porque un golpe muy profundo o muy fuerte va a provocar dolor. Y uno va a escuchar más el quejido del paciente que lo que quiere escuchar. Y si el golpe es muy suave, no va a vibrar nada. En cuanto a la profundidad, esta está relacionada con la obesidad o con el edema de pared. Y por lo tanto, hay que conocer que la profundidad para que un tejido vibre no debe pasar de 5 centímetros. Si el tejido, el pulmón, a percutir en un obeso no tiene buen resultado, es porque la profundidad es mayor de 5 centímetros. Generalmente un obeso tiene entre 7 a 8 centímetros de tejido graso. Por lo tanto, la percusión es inútil. Existen dos técnicas de percusión del tórax. La percusión directa o inmediata y la percusión indirecta o mediata. La percusión directa o inmediata consiste en percutir directamente con la mano percutora sobre el tórax desnudo. También es conocida como técnica de Auenbrugger, tal como lo ven en la imagen. Percusión directa. Entonces, se unen los dedos, se pican en... La doctora está explorando en este momento, uniendo los 4 dedos para que tengan la misma altura y no provoquen dolor. Y luego ya empieza a percutir, pidiendo al paciente que cruce los brazos, tocándose los hombros con la mano contraria, de manera que se desplacen, en este caso, ambas escápulas hacia afuera y permitan mayor tejido para la percusión. Percusión directa o de Auenbrugger. Tenemos la indirecta o mediata. La indirecta o mediata tiene 2 maniobras. La dígito digital de Gerhardt y la de ortopercusión de Plesch. La dígito digital de Gerhardt, o también llamado en algunos libros de Piorri, consiste en apoyar un solo dedo. En este caso es el dedo medio, que viene a ser el dedo plexímetro.
Y los otros dedos, como se ve en la imagen, están levantándose para no apoyar, porque si estos apoyan, amortiguan la vibración. Entonces tiene que ser un solo dedo. Y en esta imagen están viendo que ya está apoyado y está percutiendo con el dedo percutor, que también es el dedo medio, que debe percutir la articulación interfalángica distal. Repetidas veces y recorriendo siempre la dirección de los espacios intercostales. Técnica de Gerhard o de Piol, dígito digital. Tenemos la ortopercusión de Plesch, y en esta ortopercusión está diseñada para percutir espacios donde la dígito digital no pueda realizarse. Estamos hablando de las fosas, fundamentalmente la fosa supraclavicular y la región axilar. En la supraclavicular lo que se hace es flexionar a 90 grados la articulación interfalángica proximal del dedo medio y sobre la cabeza de la falange proximal percutir con el dedo percutor. De esta manera podemos obtener la vibración del pulmón. Estamos haciendo vibrar el pulmón, en este caso, de los vértices pulmonares. Ortopercusión de Plesch. ¿Qué hallazgos tenemos? Habíamos indicado que la sonoridad pulmonar o claro pulmonar se presenta en todos los sujetos sanos. Hay hipersonoridad cuando está aumentada la sonoridad y se encuentra en el enfisema. Pero esta hipersonoridad puede aumentar a un grado máximo como si fuera un tambor. Y ahí estamos frente a un neumotórax o un enfisema a presión. En otros casos puede disminuir en los procesos de condensación incompleta y desaparecer en los procesos de condensación pulmonar completa, como las neumonías. También desaparece en el derrame pleural y también desaparece en la obstrucción bronquial. Estamos hablando de las atelectasias, que pueden ser masivas, incluso de lóbulos. Pasamos a la auscultación pulmonar, que es la cuarta fase del método clínico semiológico. Consiste en percibir los ruidos respiratorios. Y los ruidos respiratorios son de tres tipos. Los ruidos respiratorios normales, los ruidos respiratorios adventicios o sobreagregados y los ruidos respiratorios patológicos. Ahí tenemos los ruidos respiratorios normales. Y los ruidos respiratorios normales son el laringotraqueal, el murmullo vesicular y el broncovesicular. El laringotraqueal es también llamado ruido glótico o respiración brónquica y tiene su origen en la glotis debido a los remolinos que produce el ingreso de aire por la hendidura glótica. Tiene un timbre soplante, tiene una tonalidad elevada, es de gran intensidad y se lo escucha tanto en inspiración como expiración, pero predominantemente en la inspiración. ¿Dónde se ausculta? ¿Cuál es el sitio de auscultación de este laringotraqueal? Se lo ausculta en la laringe, en la tráquea, borde del esternón, columna dorsal y parte interna escápulo-vertebral. Se puede imitar con un tubo o una mano con la boca preparada para pronunciar la letra G. Entonces, de esta manera podemos imitar el laringotraqueal. Tenemos el murmullo vesicular, que tal vez es el ruido más importante y que también se llama ruido vesicular, respiración vesicular o ruido alveolar. El origen en realidad del murmullo vesicular es la suma de ruidos producidos por el aire al ser aspirado
por los alveolos bruscamente distendidos durante la inspiración. Por eso se denomina ruido alveolar. En cuanto a sus características, podemos indicar que tiene un tono musical muy suave, de timbre dulce, ligeramente musical, de intensidad leve y se lo suele auscultar en la región axilar, infraclavicular y fundamentalmente en la región subescapular de ambos lados. Se puede imitar aspirando con la boca preparada para pronunciar la V o la V chica o la F. Este es el murmullo vesicular o ruido alveolar. Tenemos el broncovesicular y este ruido broncovesicular, que también se llama soplo brónquico, se origina por la suma tanto de la distensión alveolar como el paso a través de los bronquios. Es de intensidad intermedia, es más predominante en la expiración, porque esta es más larga, más intensa. Su timbre también es una mezcla tanto del murmullo vesicular como del ruido laringotraqueal, así como su tono. Se lo ausculta en la región infraclavicular derecha, en la articulación esternoclavicular derecha y en la región escápulo-vertebral derecha. Y claro, se escucha más en el lado derecho debido a que el bronquio a la altura de la dorsal 4 se horizontaliza en la bifurcación de la tráquea. Una es vertical y la otra horizontal. La vertical es del pulmón izquierdo y la horizontal del derecho. Por eso es que en el lado derecho se lo encuentra más. ¿Qué alteraciones podemos tener del murmullo vesicular, ruido vesicular, respiración vesicular o ruido alveolar? En realidad se encuentra aumentado en procesos como el neumotórax, el derrame pleural, las tumoraciones gigantes, así como las neumonías extensas. Cuando hablamos de una respiración supletoria, hablamos de un derrame pulmonar masivo, donde el pulmón prácticamente está colapsado y es el otro pulmón el que funciona por los dos y se vuelve pulmón vicariante. En este caso, en este pulmón va a estar aumentado el murmullo vesicular. En el otro seguramente ha desaparecido. Lo mismo con el neumotórax, el derrame, las tumoraciones y todo eso. Pero también el murmullo vesicular puede estar disminuido. Y en cuanto está disminuido, tenemos que buscar alteraciones del parénquima, procesos obstructivos de la vía aérea, trastornos periféricos, como la dificultad de los movimientos respiratorios, y finalmente, alteraciones de la misma pared torácica. En cuanto a alteraciones del parénquima, entonces va a estar disminuido en la neumonía, en la fibrosis, en el enfisema, en las cavernas tuberculosas grandes. En cuanto al segundo mecanismo, por obstrucción de las vías aéreas, desde arriba abajo, la laringe, tenemos el edema de glotis, adenoides, pólipos, espasmos de glotis, parálisis de cuerdas vocales. Descendiendo tenemos la tráquea, y ahí puede haber tumores, lesiones estenosantes inflamatorias, aneurismas, el bocio intratorácico, que lo que van a hacer es disminuir la luz de la tráquea y por lo tanto va a disminuir también el ingreso de aire, que se va a manifestar con una disminución del murmullo vesicular. Una vez que se bifurca la tráquea, tenemos los bronquios y en los bronquios puede haber tumores, estenosis, adenopatías, secreciones abundantes acumuladas, y eso va a hacer que disminuya en uno o en otro campo pulmonar el ruido
vesicular. En cuanto a la dificultad de movimientos, tercer mecanismo, tenemos las pleuritis, las neuritis intercostal, las fracturas costales, la cifoescoliosis, el raquitismo y la parálisis del diafragma. En estos casos vamos a tener que está muy disminuido el murmullo vesicular. Finalmente puede haber trastornos que modifiquen la pared torácica. Ahí tenemos la obesidad, el edema de pared, tumores paquipleura, derrame pleural, en los que seguramente está abolido y va a haber un silencio respiratorio. Entonces, estas son las causas por las que puede disminuir el murmullo vesicular. En cuanto a la alteración del ritmo y duración del murmullo vesicular, tenemos una expiración prolongada, y esta expiración prolongada puede ser bilateral y generalizada, con expiración por pérdida de la elasticidad pulmonar. Ahí tenemos como ejemplo el enfisema y también accesos de asma bronquial. Tendremos una respiración entrecortada, que quiere decir una respiración en pausas, que puede ser generalizada y puede ser localizada. Es generalizada y cuando es generalizada no tiene mucha importancia. Se debe a la contracción intermitente de los músculos respiratorios. Esto se presenta en las personas ansiosas, nerviosas, asustadas, con temblores, y también recibe el nombre de suspiros. Esa es la respiración, entonces, y también puede haber una respiración entrecortada en procesos dolorosos de la pared torácica. Ahí tenemos ya como un trastorno localizado. Puede haber adherencias pleurales en algún sectorcito o puede haber paquipleura. En cuanto a alteraciones del timbre del murmullo vesicular, a veces la respiración se vuelve o se torna ruda. El murmullo vesicular pierde su suavidad. Habíamos indicado que tiene un timbre suave, la intensidad también débil, y se vuelve ásperos o granuloso, áspero y granuloso. Y a veces incluso con signos de sequedad por congestión de un alveolo. Y este puede ser un signo precoz de neumonía. Siempre hay que tomarlo en cuenta. En cuanto a los ruidos patológicos, tenemos a los soplos. Y los soplos pueden ser de 4 tipos. El soplo cavitario, el tubárico, el anfórico y el pleurítico. Tenemos ahí el soplo cavitario. Y para que el soplo cavitario se presente, también se llama cavernoso. Debe tener una tonalidad grave, es expiratorio, timbre especial por la cavidad que le sirve como resonador. Se debe a la vibración sonora producida por el paso de la corriente del aire a través del bronquio a la cavidad. Y debe reunir 5 condiciones para que se presente el soplo cavitario. El diámetro del bronquio debe ser mayor a 4 centímetros. Debe estar relativamente superficial. Las paredes de la cavidad deben ser lisas. Debe existir condensación pericavitaria que facilite la transmisión. Y finalmente, la cavidad total o parcialmente vacía. Y se presenta en la tuberculosis cavitaria, en el quiste hidatídico, en las bronquiectasias quísticas y en el absceso pulmonar fundamentalmente. Tenemos el soplo tubárico. Y el soplo tubárico, o también brónquico que se llama, es prácticamente un ruido laringotraqueal o glótico en tórax. Y se debe a la presencia de medios aptos para su conducción. Y tenemos ahí como fenómeno fundamental la condensación. Tiene que cumplir 7 condiciones para que se presente el soplo tubárico.
Y entre ellas tenemos que debe ser periférica o próxima a la superficie, debe tener un volumen suficiente, debe tener una condensación que se extienda hasta los bronquios, de 3 milímetros de diámetro interno. Las vías aéreas deben estar permeables, la amplitud de la expansión pulmonar debe ser normal, no debe existir interposición entre la condensación y la pared torácica, sea líquido o gas, porque este anula la conducción del soplo. Y la séptima condición será que puede faltar cuando existe lesión destructiva de la laringe o parálisis laringea total. Entonces encontraremos el soplo tubárico en la neumonía alveolar, en la tuberculosis pulmonar, en el cáncer broncogénico o broncógeno, aunque aquí no es tan constante, y finalmente en el derrame pleural, por compresión del parénquima. En este caso es suave, es alejado, agudo y expiratorio. Este soplo se lo puede imitar pronunciando la E o la I al final de la expiración. Tenemos el soplo anfórico, y el soplo anfórico tiene una característica importante que lo permite identificar fácilmente. Tiene un timbre metálico y de calidad musical. Se escucha mejor en la inspiración. El sonido es análogo a soplar una botella de cuello estrecho o dedo en el oído. Se oye tanto en inspiración como en expiración. Y este soplo anfórico estará presente en el neumotórax hipertensivo, en las grandes cavidades pulmonares tuberculosas y en grandes derrames pleurales. Finalmente, como ruido patológico tenemos al soplo pleurítico. Y este soplo pleurítico es nada más un soplo tubárico modificado en su intensidad. El límite superior es el límite del derrame y varía obviamente con los cambios de posición por el líquido. No se lo ausculta en el tórax anterior y se presenta en los derrames pleurales. Finalmente tenemos los ruidos adventicios o sobreagregados que pueden ser pulmonares o pleurales. Los pulmonares pueden ser los estertores secos y los estertores húmedos. Los estertores secos son los roncus y las sibilancias. Y se presentan los roncus cuando el bronquio comprometido es de grueso calibre. Y se presentan las sibilancias como silbidos cuando el bronquio comprometido es de tercera generación, tercer grado o en los bronquiolos. Tenemos los receptores húmedos y dentro de los receptores húmedos tenemos a los crepitantes, los receptores crepitantes, los receptores subcrepitantes, los crujidos y el retintín metálico. También podemos encontrar los receptores burbujeantes. Entonces, causas de ruidos adventicios. Ahí tenemos los roncos, sibilancias, receptores crepitantes, subcrepitantes, crujidos y frotes pleurales. En cuanto a los pleurales, estos se llaman frotes. Y a veces los frotes son difíciles de distinguir de los estertores. Y ahí tenemos los estertores en sus 9 diferencias. El estertor es húmedo, el frote es seco. El estertor es musical, el frote es áspero. El estertor modifica con la tos. El frote no se modifica con los esfuerzos de tos. Los estertores son más inspiratorios. Los frotes son inspiratorios y expiratorios. Los estertores son alejados o distantes porque están en pleno parénquima. En cambio, los frotes son superficiales porque están en la pleura.
Los estertores no son localizados, son difusos, porque comprometen a veces todo un lóbulo. En cambio, los frotes son localizados. Los estertores generalmente en los procesos de condensación son bilaterales. En cambio, los frotes son unilaterales. Los estertores no aumentan con la presión de la membrana del fonendoscopio. Uno comprime y mantiene su intensidad. En cambio, los frotes aumentan con la presión de la membrana. Finalmente, los estertores no son palpables debido a que se encuentran profundamente. En cambio, los frotes sí suelen palparse debido a que son superficiales. Estas 9 características a veces se intrincan, pero cuando sean la mayoría vamos a poder diferenciar lo que es un estertor de un frote. ¿En qué casos hay frotes pleurales? En las pleuresías, en el embolismo pulmonar, en el cáncer pulmonar, en las infecciones nosocomiales, en el lupus eritematoso, en el cáncer broncogénico, en la asbestosis y seguramente otras patologías más pueden ser causa de frotes pleurales. Ya terminando la auscultación, llegamos a la auscultación de la voz. Y la auscultación de la voz es importante conocer, primero, que frente a procesos de condensación, lo que vamos a encontrar van a ser la broncofonía. Y esta broncofonía puede manifestarse como si fuera un sonido en eco. La broncofonía. Entonces, la resonancia está aumentada y el timbre es metálico. Indicábamos que es un signo de condensación pulmonar. Si este proceso de condensación va avanzando, aparece la pectoriloquia. Y la pectoriloquia también se llama voz cavernosa, porque debido a que ya se forma una cavidad, la resonancia es más grave, más fuerte, como si fuera al oído. Entonces, en estos casos, va a haber una cavidad y una condensación pulmonar. Entonces, si la auscultación de la voz, normalmente ustedes pueden escuchar, se ponen el fonendoscopio y le dicen al paciente que les hable, ustedes van a lograr escuchar oír lo que está diciendo el paciente, pero no van a escuchar, no van a poder identificar lo que dice, pero se escucha ciertos sonidos. En cambio, ya en la broncofonía, la pectoriloquia, ya la voz es clarísima. Si llegamos a la pectoriloquia áfona, quiere decir que la cavidad es muy grande y la zona de condensación también ya está en su fase de consolidación. Y finalmente llegamos a la egofonía, o también llamada la voz caprina o de polichinela. La voz es entrecortada porque hay pleuresía con láminas de un pulmón que ya está congestionado debido a la condensación pulmonar. Entonces, en este caso, vamos a encontrar que la modificación de la voz, cuando se adquiere y se empieza a identificar, tiene 4 fases: la broncofonía, la pectoriloquia áfona y la egofonía. En todas vamos a entrar claramente, como si estuviera hablando al oído. Y para terminar la auscultación, tenemos la exploración de la tos. Muchas veces es difícil reconocer si el ruido sobreagregado es estertor crepitante o subcrepitante. No olvidarse que los estertores crepitantes se forman en el parénquima pulmonar y los estertores subcrepitantes en las vías de conducción, en los bronquios. Entonces, cuando nosotros invitamos a un paciente a que empiece a toser, si este ruido se modifica, pensamos que es un subcrepitante que está en los bronquios. En cambio, si no se modifica, pensaremos que se trata de un estertor
crepitante, que quiere decir que está comprometiendo el pulmón. Será más intensa y de timbre vibrante. El hemotórax, la voz es timbrante. Tal vez valga la pena volver a hablar y definir prácticamente lo que son los roncus, porque tal vez no me han comprendido, pero vale la pena revisar. Tenemos los estertores que habíamos dicho, los roncus, roncantes o ronquidos, que son agudos o graves, y que siempre se escucha en inspiración y expiración. Corresponden, junto con las sibilancias, a estertores secos. Pero en este caso, los roncus se comprometen bronquios gruesos. Las sibilancias, hemos indicado que son sibilantes, como un silbido. Tendrá un tono agudo, como un silbido realmente. Y se escucha tanto en inspiración como expiración. Y significa que hay compromiso de bronquios finos. Luego tenemos los estertores crepitantes. Los estertores crepitantes son aquellos que se producen en el parénquima pulmonar, es decir, cuando el alveolo se distiende durante la inspiración para el intercambio gaseoso. Entonces, este estertor crepitante significa compromiso pulmonar. Habrá una alveolitis, una neumonía, un edema agudo de pulmón, en el que estará presente el estertor crepitante. Se lo puede comparar a un estallido de cuando uno echa sal al fuego. Es un signo de Laennec también que se llama. O el restregar cabellos en el oído. Un mechón de cabellos restrega en el oído y ese sonido fino es un estertor crepitante. Una vez más le digo, este se forma a nivel del parénquima pulmonar. Tenemos los estertores subcrepitantes y los estertores subcrepitantes siempre se van a formar en los bronquios. Entonces, también se llaman burbujeantes, les decía. Entonces, son el estallido de burbujas que se modifican y sustituyen el murmullo vesicular. Son subcrepitantes, imitan soplando un tubito a un líquido, puede ser un tubito delgado, y ese tubito nos dará los estertores subcrepitantes de pequeña burbuja. Un tubito de un poco más grueso de calibre nos dará los estertores subcrepitantes de mediana burbuja. Y finalmente, un tubo de grueso calibre nos dará, soplando un poco de agua, burbujas grandes. Por lo tanto, será un estertor subcrepitante de grandes burbujas. Entonces, está presente en todos los procesos bronquiales y en las bronquiolitis. Tenemos los crujidos, que los habíamos mencionado. Y los crujidos se presentan generalmente como si estuviéramos restregando, como si estuvieran restregando los crujidos. Crujen porque hay superficies que ya están con signos de fibrosis pulmonar. Entonces, estos producen ruidos como crujidos y significa que hay una fibrosis pulmonar importante. Y los frotes pleurales, que ya los hemos detallado, es como frotar más bien en este caso un cuero o arrugar un papel de seda. Y todas las características que habían dicho que son superficiales, se ocultan inspiración y expresión y que son palpables. Bueno, creo que con eso ya queda más clara la idea y espero que haya sido de provecho para ustedes poder conocer lo que es la auscultación pulmonar. Muchísimas gracias. Ha sido un gusto. Hasta otro día.